Motle ke a kgolwa hona jwale o tla kgona ho mpona jwale ho marangrang a maholo a lesedi FM ha Kofa lenaneo lena leo le ratang haholo la makgulong a matala o tla mphumana mono ke le teng ka otloloa ke na le wena motsotsong ona a dumetse marangrang hore ke bue le wena a dumetse marangrang hore ke qoqe le wena mo so mawatle ke a fihla kwano lapeng Afrika Borwa ke a fihla ako be le nako ya khotso le lapeng la hao ako be le nako ya phumulo le lapeng la hao motho motla ke bui hampe ha ke telle motho a ke bua tjena hape a ke hlabe mang kapa puo re nakong e mpe re nakong e thata covid re entse ba futsana covid re entse ba futsana batho ba felletswe ke msebetsi ha iyo msebetsi hona jwale batho ba fukuditswe mesebetsing dihora ka baka la lefu lena ako hlokomele sentenyana yenu ye una le yona ako hlokomele peninyana yenu ye una le yona ke a ukopa tloela go tlala mo sa tlameyang gore o tlalatlaleting ako tloele o tla hlaelwa ke lefu hona jwalo bo sena ke re le sente ya o pata ngwaneno hloke le sente ya o pata mmao o tsama o sa tsebe hore na o theosa o nyolosa o ya kae ka nako tse thata tsena ha go robale hae hey weekend special akobe hae tloela o ba teaspoon ya moketing tloela o ba pizza ya catering ya cabbage e ba hae ho thata Motaung e ba hae tloela go ba pizza kapa sejana sa catering sa mokopu sa ditapole ako phumule hae ako robale hae ke bue hampe ngwana mme o tankgopola ka tsatsi le leng ke a o bolella e ba hae o ko fumane khotso ya hao he lefu lena le lebi batho ba siya bana ba bona batho ba siya batswadi ba bona o ko be ha be le nako ya ho inahana nako ya hore o ko dule o inahane hore na ha bophelo bo letse o etsa jwang petrolo ya tura ai turi petrolo ya tura petrolo hona jwale ya tura petrolo o tsebe ha o tshela ka 20 rand mane garageng mathata ke yao empa o sebetsa ha o tshela ka 30 rand garageng o sebetsa o tsebe mathata ke yao ke matshwao ke di sign tsa o bontshang hore hey wena ho be petrolo ya tura mafura a tura motlakase o ya tura nahana o reka motlakase ka bokae
o bontse o na le tšhelete ya o fofa mafelo a beke o fofela mo sa tsebeng teng o le nonyane e sa tsebeng hlaha sa yona o le nonyane e sa tsebeng hlaha sa yona hey ngwanamme ke monna ke a tseba ngwanamme ho thata le ho rona batho ba sebetsang. It's not easy. Le ho rona ba modimo a ba hlonolofaditseng ka mosebetsi ho thata. Le ho rona ho thata ho boima ho tlatsa koloi petrol hona jwale ha e bapale la o tshela diesel ha e bapale ho thata koloi ya etsetswa ho tsoma a se le kesi koloi ha ebe wentse koloi ya o le kesi le tsomang haebe o entse koloi ya o le kesi le tsamang hohle mona hobane ona le yona e ya kwana o theosa o nyolosa ka yona o sabe ha hao hore o tsebe o boloka o tla lla tsatsi le leng ba tla itšhaisa bosiu kopane le motho a nnuile a sa tsebe hore na o ya kae a kene koloing ya hao e sena le insurance ka letsatsi leo o tla re pa o tla phaphama o tla ipaka hodima majwe abuti o tla beha hodima majwe o tla beha hodima mabekeri a pente mpa ntso ipatala ka beha hodima mabekeri a pente ntso ipatala ka beha hodima diteno ntso ipatala a itšhaisitse motho a senang le haile a senang ke re la ile sakatuku ya o phuma tloela ka nako ene thata le o kena dintho tseo sa di utlwisising tsena tsa ditšhelete tsena tseo sa tsebe hore o ile o kena kae ka ditšhelete o ile o lahlela tšhelete ya hao kae ba tla o ja hele saljo yet ba tla o ja ke a tsamaya ke batla hore tšhelete ya ka e tswale ke ile o kena kae hore ke be le dimilione dimilione di a sebeletswa milioni di a sebeletswa ba tla o ja batho bana ba tla bua ka dintho di hana o fela hore ba tla kgona ho etsetsa tjena o kene ka bokana motho o kene ka bokana o etse dimilione. Too good to be true. Ka momamedi mo nga ngolla kwano mona wa official lesedi mo nga ngola ho WhatsApp a re ntate Thuso ke mathata o bua nnete ke nna ntsala ka mona ka katlehong a re ntate o bua nnete ba tla o ja batho ba tla o ja tšhelete o sebeleditseng ka thata ba tla o ja tloela ho thata ke nako ya COVID impi ha ona mesebetsi motho tla o jotsa hore ke tla o rapella o be le tšhelete tšhelete ya sebetswa ntle thapelo motho a hanang thapelo tshwantse o sebeletse tšhelete
o e sebeletse tšhelete. Tsotso mashoma mararo ka morao gore ya borobong o buile Motaung, o buile le banna, wa bua le basadi, wa bua le batjha. Motjha ha o qala o kena mosebetsi mo sebetsa, hlokomela ntho ena o qale ka koloi pele. O e hlokomele ntho eno, ikotsi ngwanaka. Ikotsi. Qala ka ntho tse tla o etsetsa tjhelete. Kampa qala ka ntho tse o tsebang hore tsena ha o di rekile di ba le tswala, ha ona le ntlo tšhelete e ba teng, koloi tšhelete ya teng ya theowa, re a dipalama dimporomporo tse o rekileng ka tšhelete tse hodimo ka jeno e tsamaya ka bo 100,000. Dipalama dimporomporo dimpekembeke ntho tsa boteng ha o ya mane o lo etsa trading ka yona ha e fihlile o fihla ho yane e nngwe hodimo o e batla e tsamaya fatshe mona ka tlasa sepono, e tsamaya fatshe mona tlasa mokhubu ngwaneso ha e sale hodimo mane hlohong mone e le teng mohlang o nong o e nka ya theowa e theowa ntse e rora ntse e re pwa empa se ile fatshe. Kole bwehle mo mamedi wena Tumi Makepe wena KB ke a bona molo wena Thabo ke le boa Motsepe le wena Tebogawa le wena Mmokgo Melia ke a bona ka jeno tenkwano o dutse le na re Motaung o bua nnete ke a bolella ya tsama tšhelete ha ona motho a sa ihlokeng tšhelete hona jwana ha o re la ba re le tšhelete ha o re lu ba re lo tšhelete ha o re liba le tšhelete ya tsamaya gona jwale. Ke nako e mpe ena o ba moputso bila o tseba o fereya teng e tla o fereya tšhelete ge o sa le jo frei o tšhelete ha o tseba o fereya e tla o fereya e tla o fereya tšhelete e tla o fereya tšhelete bona Maria khutlile tseleng e tla o fereya tšhelete sa le jo frei tšhelete. Bona o nana gore o jola o ratana ke mahala o ratana ke tšhelete, go jola ke tšhelete, go fereya ke tšhelete, ke tšhelete. Tšeo kgatebe amen tate Thuso ke tšhelete ngwana mme gobane o keke wa jola fela o sa betše, o keke wa ratana fela o sa betše, o keke ke ka nako e thata e tshwantse e sale grocery papa o keke wa utlwana fela ngwaneso kilo bona kae fela o thwe motho ke mahala ayo mahala ke o jetse gore mona ke ha mahala mo le mo ke ha mahala mahala o tla bona kae mahala ha ona ntho tsa mahala hona jwale o tla itola kae no ho lokile ka tšhelete ya hao ha o sa mmamela ka jeno tswela pele o tla nkgopola e re ko binele sefela ke re modimo ke a go leboa ke a o boka gobane ke buile bebele re ana le nditsebe ho utlwe hang ka morafela sena hona le mo ke soko o jwetsitse nnete ya bophelo
Ke rata o leboha momamedi a ngotseng kwana re ntate Thuso ke qala ho sebetsa ke ne ke re ka December ena ke lo reka koloi o ntwetsitse ntho ke neng ke qala ho utlwa gore tsona koloi tsena tseo le dipalamang ha o sa tla khona o irekisa ka tšhelete eo o irekileng ka yona batlan ko eme hanyane ka koloi motjha waka hona le bana ba bang ba rona ba batjha ha ba sa leyo hona jwale ba mabitleng ke koloi hobane koloi tla o bitsetsa metswalle o tla mathaka le masiu o entse koloi lekesi tsoma ntho tseo sa di tsebeng ha e qetile ka hare ka mona e tletse mabotlolo le mabotlolonyana ke a leboha moshemane wa ka ha o ngolletse kwano modimo a wetse hantle ha hona motho ha hona e ka re hona jwale ho le teng banna re le tjena motho ile monna a batla ho betjwa ile monna a batle motho ya tla mo fa tšhelete ile monna ha rone re hola o no thwe monna ke yena ya etsetsa mofumadi hona jwale banna ntho di fetile ba teng banna ba ratang tšhelete sterek hore kharebe kapa motho yona na le nyana a mo fa tšhelete khutga no e teng ya etsala ke nnete jwale ha e etsala ho banna e ke se etsala hape ka lehlakoreng le leng e tla etsala hape ka lehlakoreng le leng mme o tla o kopa tšhelete ausi o tla o kopa tšhelete o tla o kopa ibile teng ha o sa mofi motina lo feta o tla o sia hona moo o tla o kopa mme o tlameile ra o kope hobane ngwane sa o reka koloi hona jwale ha ba o tibela mo o hirileng teng ba o tibela mo le koloi eno ya hao o bo sna ntlo ba o tibele le yona nahana ha ishwile he ishwile ba ile ba ichaisa kapa ishwile ba ile ba utswetsa ntho tse ding tsa bohlokwa o e beile mo jarting ya motho ka dintho ka mabekere motho a o tibela jarting ya le bana ba hao le scrap seno sa hao wa sebetsa o serekile wa thula ke motho a sna lo wena no sna insurance Afrika borwa ho thwe ke engwe ya dinaha tseo persente tse 89% ya makoloi ya tsamang mebileng ya Afrika borwa ha dina insurance ha o chaisitse o tla bona o etsa jwang o tla bo hule motho nke koloi ya le yona police station o molelekise le bisiu ba bale ya motho ya o chaisa balehe o ya o chaisa re tla o patala ibe sale ya o patala koloi ya o eme jwang e monga thule ntlo ya o iwe a sena le tšhelete koloi ya sena insurance ke nnete ka jeno he motle ke tlo bua ka nthwena e bitswang ho ba bita ka jeno ke tshwere taba ya ho ba bita ho motho ya bita e re ke be ke hle ke otle ka speaker ko re ske ka kwana ya babang bita ya baba o tla be ya moruti yena ka seruti na ke be ya jwalo hore ke ye fela gore ke etse literally fela ho dima bitena ke re ho baba hona le motho e mong ya bophelo ba hae ile bophelo ba ho baba ke nyoko mothino bophelo ba hae ke nyoko le ha o bua le yena le ha o kotla le yena wa utlwa hore leleme la hae le na le ho baba ke motho ya na le mpilo e bohloko hampi ya skore ya bita ha ko le boya ngwadeso a re ntate Motaung
wa tseba wa bua ntwe kholo great education ka jeno no educate ntate waka. Thank you my teacher. Ke a leboa ngwaneso, ke a leboa Tshepo van Wyk, ke a leboa Dikeledi Shole le wena Agnes, ke a leboa le lona ba ntseng ba kena ka mona. Motho motho hona le motho ya bita, motho mo ka Sesotho o tla re ya pelo mpi, e mong ka Sesotho o tla re ya sa kgathalleng le tsele a buang ka o ka e beha ka mo e behang ka teng. Mohlomong Bibeleng e teng ha o e bala o tla e fumana. Ho na le motho ya jwalo bophelong. Ebe motswalle wa hao o fumana hore motswalle wa hao ke motho ya bikore o ya baba ke be jwalo o ya baba le leme la hae ba ha ona ntwe ntla gona go e bua. Ena motho ya bita o dula alla ka batho mehlaena. Motho ya bita o dula a blame batho yena ha ipone, yena ke ka I blame a ke ka ipona diphoso, yena o dula alla ka batho mehlaena. Mme molomo wa hae o dula o batla o senya ka nako ha e batle khotso. Ha so le bita haholo e le hore pelo ya o jwalo le o batho ba banyane le o batho ba o ba le pelo yeno hle o so le moholo o fumana hore they step great. Nakongwe motho ba bita a fuwe monyetla wa hore a etse ntho itseng e mo hlole ntho eo. Hona le batho ba bang o fumana hore hona jwale o bita empa o kile a ba le monyetla, o kile a ba le monyetla bophelong ba hae a ska sebedisa monyetla wono o modimane nga mo file ona a bapala ka wona ha qeta ho hlolwa ke monyetla wono a ileng hobane e mong le mong na le 24 hours lefatsheng mo. Le mo modimo o tla mo phuthelletse mpho ya hae ho wena hore mpho yeno ya modimo o phuthelletseng yona o iphuthulla jwang boy ho wena girl hore mpho yeno ya modimo o fileng yona o iphuthulla jwang emle mo tla fupere mpho ya hae lefatsheng. Emong bita le ha robetse a khaleile, emong bita ntsa ina le mosadi ka tlung, a be bita a ina le monna ka tlung, modimo mo file le bana. Fumane motho a le bita a baba ile nyoko, ile nyoko. Wa tsore Dau ha iqeta ho bolaya phiri, a tsore nako nngwe ha ije lo ija ya ibolaya isiye hona temmo. Ba tsebang ditaba ba re ke ka baka la nyoko ya yona ntwe ya phiri, ba re ina le acid e nngwe ya mohlolo. Ke ka ho phiri gona le ho ja le letlalo, e gona le ho ja, e gona le ho kokuna le naka la nare it's a buffalo. E khona ho kukuna le naka la buffalo phiri hobane ho thwe acid ya yona ka hare ka mona ke engwe e hlanyang hampe. Jwale motho ha le jwalo ha o khone lo moeletsa motho ya bita o keke wa moeletsa. Never uke kwa mweletsa hobane o ya baba ke nyoko ya phiri e o le tau jwalo ka phofolo e tsabang ke nyoko ya phiri. Hona le monne mo nkileng ka utlwa thero ya hae ke gola ke ntate wa Jewel Ostena ha ne a rera ka yona nthwena ya motho ya na leng go baba hona na ke o beha jwalo maine o tla lokisa go beha jwalo ya na leng yona nthwena uri e watla le baruting batho ba tsebang lentswe la modimo. E watla o di professional ba are politiki nteng e etsa sa
are I fitla politicking are bitterness I fitla kara politic how sugar Motlela o le ka Thaba Zimbe ka mono ke a o bona ke a o dumedisa Thaba Zimbe khotso e watla ludi professional ka jeno o utlwa ho thuntswe principal o utlwa ho thuntswe teacher pela bana ba sekolo le pela ma teacher hey bu bita ke ntwe nngwe ko tsam ha o le bita o ina le ho baba Sure. Tony Maklakana. Holy. Motemotle ke tshwerwe ke papatso. Ke lokela ho ya papatsonga. Hona jwale. Ke tseba wa irata pinena. Morin Mofokeng ko bone. Mochane Joyce Maru ko bone. LC Latifa ko bone. Jemina Mokhomonga ko bone. Pontsho Pholo lwena ko bone. Holy monarebua ka ntwena e hlotseng batho ba bangata. Motho fumane baba ile nyoko. Petroleum jelly e tswekile ka lekgala le etsang letlalo la ho lebe bonolo le be boreledi le bohehe le beletle e hlokomela moriri o hole o titiane e boheha ha e kgethi e sebediswa ke bohle le bana ba sekolo ba ya sekolong ka boitshepo hobane ba tla be ba sebedisitse makgaleng sebedisa dihlahiswa tsa makgaleng tsa boleng bo hodimo ka theko e kgonehang hopola ha e sa re makgaleng ha se yona makgaleng petroleum jelly ke nnete mopresidente o letlisitse e meng ya melawana ya COVID-19 empa ho no ho bolele hore kokwanahloko ya corona e fedile hopola hore ha o so fumane pheko ka hoka dula o hlatswa matsoho a hao kgafetsa ka sesepa le metsi a phallang bakeng sa metsotswana e 20 kapa o hatlele ka sebele ya kokwanahloko bophelo ke ba hao ipaballe mmoho le baokotakoting lesedi FM ke molelwa ke nnete tshebeletsena ke molelwa o ba bita o bo be bita o mosadi wa hao ka tlung ya o tswalletseng bana ya ile nga o jarela bana 9 months o bo be bita ho yena 9 months akula Thuso matha di clinic o be bita ho molekane wa hao monna hao a o kentse ka tlung o le ka tlung hona jwalo ka bua le wena o dutse ha hao ka tlung o dutse di sofeng o mametse jwalo ka ke bua hona jwalo o fumana hore o bita ka mona mo mamedi motho ya bita ya na le moya le pelo e jwalo o bua ka batho hore ke nnyeng motse hore na wena no na le monyetla o yentse eng wena hana una le monyetla o yentse eng wena what did you do o yentse eng motse murutwana hana rera o fumana motho a bita ene le motho a ile nga ba le monyetla a fuwa monyetla a hlola ho sebedisa hobane ka o fela re fuwe 24 hours ha una ngwana hlaileng a sa fupara re tlile re fupere dimpho tsa rona tse fapole ngwanana o le moshemane ha una motho a tlile mona lefatsheng a sa fupara ntho ya hae modimo o tlile mona o fuparisitse ho wena o re mpho yenu o ile wa ibula jwang ha ba o file mpho ka Christmas kapa ka birthday ya hao ho wena o rena o bula mpho ya hao ye o jwang ha o itabola ka fela o nka dipampiri tsena o ditabola o nka diribone tsena o ditabola ka o lahlela o kwana ho wena hore na o ibula jwang maybe le o hlokomela jwang motho ya bita a tshwarele ebile le ka tlung a le buisile o buisa
a tsebe le buisa batho ba bang ka tlung a ka dula dilemo a sa buisi bana babo ha o le bitter o batla le dintho tseo sa batlamang go di batle hobane o bitter o tshwara le competition le mo o sa tlamang o tshwara competition te motho ya bitter o rata le competition kwangwe ubitha ngwane se le sekolong a waya ubitha Motaung le sekolong a waya ditshintsi wa di bona ubitha ha motho mo nga ile a bona ditshintsi ngwaneso a tseba o di bala o ntse o ngola makoporotsho mono empa ore hey motho ya bitha motho motle jo kile ka imamela thero ya monneno ka re ya bophilong ho jwalo o tsamale a le di business mona hona le batho ba a ile ba le business wa yena ka boyena ka bohlaswa ba hae a lo illa ka batho a ikutswetsa yena a ikutswetsa motho ana le tavern a utswa jwala a fa di chomi awe a utswa di brand ya nwa le di chomi mahala ha o ile a tlolla ka batho ba bang Ndate Thuso ke na le ngwana o bitha hore o ba petse ka nako ya hae fela seo ke se etsang ke a mo fepa ke na taba le yena ke ngwanaka dipuo tsa hae o bitha tloela nthwena bo bitha itshwarela o tswele pele ka bophelo man tloela o tswele pele ka bophelo ha mogele mong a tswela pele ile mogele ntho tsa di khanya tsa mogele di o ba mogele ya bitha ya dulang a bua ntho di hana ofela ene motho ya bitha wa itseba taba o ya lowa man le ditlhare wa ditseba re ba moloile ka setlhare tsefeng o a ditseba lo re ba moloile ka lotola phiri o a tseba lo re ba ile ba moloya ka nyoko ya phiri o a tseba lo re ba ile ba moloya ka mohatla wa phiri o a tseba lo re ba ile ba moloya ka leleme la phiri o a tseba gobane o bitha motho ya bitha o shapa le nkgono wa hae o shapa le mme wa hae o blame maya motswetseng gore ke ka baka la mme ntho tsa ka di salokeng ke ka baka la ntate ntho tsa ka di salokeng motho ya bitha a fuwe monyetla bophilong a fuwe monyetla wa bophilo re tswetswe ka o tshwana re ya ntlwaneng ka o tshwana a fuwe monyetla wa ro ya ntlwaneng wa gutla ntlwaneng marabe bitha re ya ntlwaneng ka o tshwana re gutla ntlwaneng ka o ngata ba satle ka bongata phutheong ba satle o tlalla ka moruti emong a fuwe hore le yena a rere a bale bibele a ifuwe le yena o thi bibele ke ena e bale motho a be bitha ibe nyoko motho a fetwe nyoko ya phiri e tshajwang le ke ditau nyoko ya phiri e tshajwang le ke ditau umoya wa mo ya vuma moramaine o moya wa ka wa dumela hle Mofokeng o dumela Mofokeng Ntate Motaung palama phoka nna ke thule ra se tshwara sekgogo ha maine palama motho ya babang ha maine go baba a pelo go Ntate Motaung a ke nyere fela empa o hlokometse hore kantle e shile le hodimo le batla le hlwentse hallelujah me di temperature kapa di krata tsa di temperature e shile di theohile amen hallelujah o ka ba wa qetelletse o nahana hore e shile maria ke hona tena amen empa sena ke sesha se seng yes obane kgweding ya Phato ha re ya kwana jwale dintho di fetohile hololo
Hololo. Amen. Hallelujah. Aye. Yes. Woo. Yes. Amen. Hallelujah. Yes. Amen. Yeah. Ah, yeah, mine. Ah. Ah. Oh, Mike Bakamela. Ah, yeah. Bua maine kakata se. Amen. Hallelujah. Woo! Oh, maine. Haya, maine. Ah. Kakata. Bua maine se. Diprophobia. 14 verse 10. Oh, maine. Ireke bale maine hape se le moyeng kwano jalo ka o qeta ho e bala moruti e motle. Pelo I tsebela ho baba ha yona. Le teng ho thaba ha yona. Ho ke ha kopanelwa ke motho e mong. Bua maine. Bua maine kakata. Yes. Yeah. Hallelujah.
eng haona hore khotso yo ka po o thaba ho ka kopanelwa Hallelujah. Ai mongwa yona ho baba ntate Motaung hona le malapa ka bua nnete hona le mongwana le pele baba hona le momamedi ya ka supa nnete hona le momamedi ya ka bua nnete rena ke na le motswalle ya na le pele baba Ntate. hona le mme ya ka bua nnete rena molekano wa ka hona le pele baba Ay. hona le ntate ya ka bua nnete rena molekano wa ka hona le pele baba Whoa. le bana ba ka bua nnete o sena ka jeno ba re batswadi ba ka ba na le pele baba Maine. le monyaka re ngwaneso o aketse ke dintho empa o na le pelo e baba ntate Motaung bohloko ba pelo e babanga bo etsa o itsheke o emelle ka thoko Allah. bohloko ba pelo e babang ke hore le ha o ka apara sutu pelo yona e ya baba ntate Motaung bohlola ho baba ga pelo o ja dijo tse monate empa le ho baba ntse baba Kakata Mufuki. Ka sa ke mo khotlane le nna ka 2019 and sanlam ya re sebeletsa hantle re le lelapa le tšhelete ya rona ba itsitse within 4 hours ka re fumana go kgone ho tsa ditlhophiso tsa mofu re kgone mo beatle ke nahana o ka sebedisana le sanlam o ke wa potsa le gae sanlam ke bafani ba tshebeletso tsa ditšhelete ba molaong ho na le melawana ha o akaretse sanlam employee benefits funeral insurance Roba masapo moraba kamela ntate Maine momamedi mo re hey nna ke na le molekano wa pelo e babang jwang o bua ka batho ba bang mehlaina a re na molekano wa ka monna ke e kenyalaneng le yena o bua ka banna ba bang mehlaina a re ke kgathetse ke utlwa ditaba tsa banna ba bang gore ha ka bue taba tsa rona a ka bue taba a bue taba ya yena bue taba ya hae e mong ke eno ngotse hape mona a re khotso ntate Motaung nna mofumahadi wa ka a mofumahadi wa ka ke tsebanna ho etsahetseng pelo ya hae ya baba tswela pele Maine ntate Motaung bua ntate pele baba ne ka o kwalla mamati Maine o reng jwale ke kopa ke phetse ntate Motaung mohlomong ho e mong ile ba miskolo amen pele baba ne ka o kwalla mamati ape pele baba ne ka o ntshale mejano Maine batho ba pele baba e ka o ntsha mejo gore mejo ya tloa ho wena e ka tlosa le boiketlo ho wena e se gore boiketlo bo a saba wena ka pelo e babang go right jale ho na le mongwe na gore a bo pate jale a bo kgone ho pateha gore go baba hona ha o kgone ho pateha gobane re kgona go utlwa ha o bua yes ha o etse metsotso e mehlano e lesome e ba re se re kgona ho kgotsa jale ba bang ba e sheba tsamaye fatshe o monahana gore ke konyana ga thinyane o tlhetse o baba hallelujah Tate Motaung maphela boteng ya diketso kgaolo ke ya borobedi re tlo emisa temaneng ya 20 a nang le metso meraro go na le mongwe o lentsho la modimo le thobanang le yena ka ntlha go kaya ke ka nna ya ba ke nna o senka ka tseno e ka nna ya ba ke momamedi eo re mamedia ya nang le rona lenaneo la makgulong buka ke ya diketso chapter 8 Diketso chapter 8 temana ke ya 20 a nang le metso meraro temana ke ya 20 ya metso e meraro hobane le ha o ka wa ipata le ha o ka wa leka ho etsa eng ke mana ne re tlotla e bala a ke fihle pelong ya hao e ba ke mana 23 se bua mantswe yana momamedi ke o diketso 8 verse 23 hobane ke a bona hoba o tletse nyoko e babang haholo o finelletswe ke bokgopo mamela le ha o ka wa leka ho etsa eng kapa eng
Empa ke a o bona. Ke a o bona. Hore o tletse nyoko. E baba haholo. Ha, Maine. Pelo ya hao e seneletse ke bokgopo. Ke a o bona. Hore o tletse nyoko. E baba haholo. Hai. Dr. Motaung letsatsi le leng e mongwe wa bahlankana Modimo ha bua Dr. Brian o bua mantswe a maetsa papisore letsatsi le leng ha bo le moshanyana ebile a se moshanyana ke mohlankana ha ntse a tsamaya thoteng hoba e ne le ngodisa wa dinku tsa ntatae ha re tjang a kopana le Noah Moruti wa ka. Noena ya be se bua le ba ke bona le shile le taba tsena tsa khenisi tsena mo Noa ile nya bua le Eva. Hallelujah. Ane ai bua le na. Ya se ba ke wa ukhusisa. Amen. Empa ke kopa wa tamele re bue. Ke Noa eo. Ke Noa eo. Ha. Shangane mare. Ake se bua tamela bana ke a se ba rotana loma. Hallelujah. Noa re na se ke tsofetse. Oh. Suyaka ya lifwisele haufi. Suyaka lifwisele haufi. Hanse na kweo ke sansane ke li charula. Nikie ke khwele udimo tane ke shede le tsatsi hale chaba. Ke Noa eo. Ke Noa eo. Ke hetse ke shede le tsatsi hale dikela. Ke Noa eo. Ke Noa eo. Ya vai kopa mohlantana ena e ho yena ha o ka wa nketsetsa monyetla fela. Amen. Wa nkuka ka nyolela hodima leralla lame. A se mo fela ka le bona ha le dikela. Shemana re nketsetsa piso. Bothata ba pele ya baba. Ke re na kotsi mo yona. Oh yes. Aish. Amain. Yes. Ai, Maine bua. Noena ine pasi. Sankamena inkanyo aliona aya ukiwa le ralla. Tuto habato hele pasi banyo. Ai. Nitatamu yego intoya murutima ine I did some promotion. Haba etapa hamela hogi. Yes. Kimoti ntoni kalante. Yo ba. Ntoni kala aba sebanu ugi. Hey. Ole pelera bana. Yes. Maine. Maine. Yemshimane wetsa. Shimane wetsa ndatemtawo. He batho. Are ona wa tshapanyetse no ya re o mesitse ke matsatsi a ka bofelo. Ke a tsamaya. Ke a tsamaya go gore ke tota o roa ka la sinyong. Ai, Maine. Jale no ya se bile I bua ka disela. Ai. Bona moshimane na ya ke tauro. Au soka. Ka sinyong. Jatatakatra. Woo! Motivazione. Suonai kuta. Yanaresele. Accidento. Au soka uthini manje? Saffetto adinto. Maine. Noia mollo. Man, boy. Mollo se pacche mona fatte Motaung.
Ako bone ngwanenwa. Hanya sasa noina. Usimanena hono ayena untumesi. Yes. Ubano sapanye dito ukano hayo arabanairi. Hey. Era uno kuka utsiriro retenoa murutima nyema la country. Ay maine se. Uno kuka utsiriro retenoa. Bathung. Ona le mangtsate a utlwang professing engwe o ha uno kuka utsiriro reteshina. Akisena ndatemotang rena henge sinikare ke lesotho ha uno kuka. Yes. Utsiriro reteshina. Akisena ndatemotang naro kai pile baba bona na yense ha uno kuka. Utsiriro reteshina. Ay. Yes. Ha ono nkuka o ntsibile hore ke tjena. Hona le batho wena moruti maine ba ipatang le ka jwala a ipate ka hore nna ke ne ke tauwe wa ntseba hore ke a tawa wa ntseba hore ha ke tauwe ke etsa jwa o etsa dintho tseno a ipata ka taba ya hore o na nwile o na tauwe no ke ena ire wa tseba no nkuka hore no amaine ka tai ko au suga maine yes. Yeah. Yes. Aya. Simaneno hamo sore, haben pola che se vuoi pake mona che tava cala pelene baba. Pelene baba ile sore che te Yeah. Yes. Haben pola che le cena, ati asha che le cena. Perché tava cala pelene baba da te ma una tela, un che nyama roma che mi se cavolo nyama raro. Che mana che le shumene na me sene raro, tocca na che mana nyama shume, na me sene baby. Ma che un pelene baba nyama fuoco, pelene baba haina soreno, pelene baba nyama balla di file, pelene baba nyama haina corso, pelene baba da te un então sulla fallezza. Le buche ya Roma quello che avrà. Baroma 3. Ma te va che le sette mani ne sono le mani mi sono raro. O troppo più le va mannaggia. Baroma 3 verse 13. Tutto va caiona. Yaba buka ena ha ke kopana le yona ere. Metso ya bona ke lebitla le atlamileng. Me ba thetsa ka maleme ya bona. Mahloko a marabe a ka tlasa melomo ya bona. Ho tletse dihlapa le ho baba. Maoto a bona lebelo ho ya tsholla madi. Tshenyo le bosenyei bo ditseleng tsa bona. Ha ba tsebe tsela ya khotso. Ha! Tota di buon di forse bohloko. Akao e pela. Motho ba hao a phela semelo sa hao. Motho ya le pele ba ba a tsofe o bua ntho e kana wena. Motho ya le pele ba ba ntate motho ha ba ke mama tsone peta mo di baba ke popa mo mameli re ke re di tolo ke ka hala sedika di kwe sa pele ba ba ne metso ya
buile maine ka ke bua mantsana re ntate Motaung ba phetsa ka maleme ya bona jalo ka nna ena ile nya phetsa moshmaneng hallelujah ka re o yana nke ka o yetsa le twapia se ba re na etlamenta ya yona kai mofukeng ka shena hona le maqeba ka ba ka motho na le pele baba hallelujah le ba ga ina tshwarelo ntate Motaung le ba ga e hlokise moya yona go ikela le ba ba motho ya ba ba motswalo o dula ntse sheba rena nka thola monyetla wa go le matsatwa ai ka fumana monyetla wa go le matsatwa nka fumana monyetla wa go heletsa jwa oh yes motho wa baba go jwalo empa no se ga ka jeno re ke ra sia fela motho wa baba mohlomong ke nna se hona ya baba amen yes mohlomong ke rona momamedi empa se ga ka jeno modimo re a ke a re sia fela kwala mane pele baba wa khona o ja le wena le jere shubente moramaine empa pele nze baba amen le je ihelen hallelujah pele nze baba amen au kavare pele nze baba ai maine ntate Motaung bohloko ba motho ya baba mbufana aya Izole ntate Motaung re tshwanetse le tsatsile ke re tlosa bua le tlosa ba yena ya narcissism hey ke re tlosa bua ka yona hore jona ha se inweleletse gore personality disorder yena o motho na ishwa au suka maine fumane motho wa ikgatantse nako tse dingwe tse ha ba bona bo tsebe ka ha ba kotsi ha o ka bona fela se fetoha ha ba bonolo a etsa motsebe ntate Motaung itlhokometse yes itlhokometse obane malahla ka nna petsaneng kapa neng moramaine ntate Motaung hore ha o ska ba la sia ha o ska ba la sia fela ngwaneso re fe boraro ba kono sa khaolo ke boraro temana ke borobedi e bua mantsana empa jwale lahlang le lona ntho tseo kaofela e leng bohale le ho itshena le lonya le dinyefulo mepolelo e dihlong e se ke ya tswa molomong wa lona iponeleng e mong a se ka haellwa ke mohau wa modimo ai maine bua ntate ka le ditshwana morena Jesu re ya leboha ka tsamaya re ya baba ntate re apere hantle ya baba yes Maka ntate ho baba ha rona ko bane ha re kgotsofalle dintho tse ntle tse etswalang ho batho ba bang amen Maka sa ka kitchen ya ka tsho ka dula shebile ka ho rona amen ha e mong ntate dintho tse ntle di etsahala re papa ke matsoko amen empa re sheba hore na di ha ona le thebane le tshono re ka ga le sebedisang ho yena amen a go re thuse ka jeno dipelo tsa rona di hlatsuwe ho baba o hlatsuwe ka madi ya morena Jesu re a leboha ntate ka lebitso la morena Jesu Kriste amen amen moruti wa ka ntate mo tsona re fe modimo sebaka e se mosebetsi Momamedi ntumelle ke kwa lehle wena Queen le wena Doris le wena Palesa Lerata le wena Trisha ke ntumelle ke kwa le Khojane le Khoa ntumelleng Mokho Mmeli le wena Apathiam le wena Bulling ke ka kgono le bitsa kaofela ka mo le bangata ka tenga molaetsa o matla ditimana tse matla maine re a leboa hle boitumelo se khone re a leboa Sara Moatse le wena Dipuo re a leboa Emmanuel MK Evelyn Langa le wena Mama Kamazi re a leboa ke a betswe ke a leboa Alisto Alina Sibueng Mokudia le Judith Asibongile modimo ke eo e re hona jwale re late moruti a re fe tshebeletswena momamedi tata